صلِّ وسلِّم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الامين وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين صلى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأمته بسم الله الرحمن الرحيم الحكم التقاتل حتى سرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف <applause> تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم Sadaqahu ala Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam mari kita haturkan pada yang kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman dohiriyah batiniyah Ba'asyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Perlu kita ketahui segala sesuatu yang kita inginkan selalu kita perlu ikhtiar. Fadkurni adkurkum waskuri walad takfurun. Apa yang kita mohonkan kepada Allah. Apa yang kita inginkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala akan segala sesuatu yang berhubungan dengan keinginan kita. Allah pasti kabulkan, namun sering Allah kabulkan tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Kenapa seperti ini? Ini tandanya Allah sayang kepada kita, artinya Allah pasti, masih cinta banget kepada hambanya seperti kita ini. Artinya, Allah Maha Tahu akan segala apa yang terjadi akan segala apa yang akan terjadi dan kepastiannya. Maka perlu kita benar-benar banyak bersyukur. Jika apa yang kita lakukan tidak sesuai dengan angan-angan yang kita harapkan, pasti ada hikmah di balik semua ini. Disinilah perlunya kita mengenal dengan ismi Allah yaitu asma-asma Allah atau yang disebut dengan asmaul husna. Fungsi daripada kita membaca asmaul husna, mengamalkan asmaul husna adalah apa doa kita dikabulkan itu pertama berdoa sembari menyebut ismi Allah, nama Allah dan asmaul husna akan mendapatkan keutamaan yang lebih hanya milik Allah Asmaul Husna maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut Asmaul Husna dan itu dan ditinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut asma-asmanya ini merupakan suatu hal yang harus kita perlu ketahui bahwa apa yang kita lakukan senantiasa sering bergulir. Berkulitnya segala waktu semakin lama semakin cepat, berkulitnya segala keadaan yang semakin lama semakin gak terkendali, maka perlunya kita berdoa dengan menyebut "ismi Allah, asma Allah", agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikabulkan dalam kondisi doa-doa yang atau keinginan-keinginan yang Allah ridhoi. Ini pertama doa akan dikabulkan apabila kita membaca atau mengamalkan Asma'ul Husna. Yang kedua masuk surga. Keutamaan selanjutnya yang luar biasa dengan membaca Asma'ul Husna dan mengamalkan asmaul husna adalah kita masuk surga. Rasulullah SAW bersabda sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1 siapa yang menghafalkannya ia akan masuk surga hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Maka mereka yang hafal dengan asmaul husna riwayat mengatakan diharamkan api neraka menyentuhnya. Maka mari kita amalkan asma'ul khusna. Meskipun hanya sehari sekali. Mari kita hafalkan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, dan seterusnya. Yang ketiga keistimewaan lagi di dalam baca asma'ul khusna. Lebih mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Fatkuruni atkurkum waskuruli Ketika kita dekat dengan Allah, Allah akan lebih dekat lagi kepada kita. Dan ini merupakan suatu hal yang langka. Harus kita jalankan kalau kita menjadi hamba Allah yang punya iman. Mari kita bareng-bareng bersama-sama mengenal lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan kita menghafal Asmaul Husna ini. Selanjutnya ada meneguhkan iman. Jika kita mengamalkan Asmaul Husna dengan sungguh-sungguh dalam kehidupan sesungguhnya kamu akan semakin menyadari kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Ini artinya apa? Keteguhan iman yang ada pada diri kita senantiasa akan memberikan backupan backupan khusus dan ini langsung di backup oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita menghafal asmaul husna atau mengenal dan pelajari asmaul husna. Yang kelima teringat akan dosa. Dosa-dosa yang kita lakukan akan teringat dengan jelas. Ketika kita mengenal dekat dengan Ismi Allah, sehingga kita akan lebih berusaha semaksimal mungkin untuk senantiasa husuk di dalam mengamalkan segala apapun yang berbentuk zikron kathiran, yang berbentuk solat, yang bentuk kesabaran. Hanya dengan kita ingat. kepada Allah dengan ismi Allah asmal khusna, teringat akan dosa-dosa kita. Dan barang siapa yang ingat dengan dosa kita. Maka ini adalah sebaik-baiknya iman. Karena ketika kita ingat dengan dosa, maka kita akan berusaha untuk memperbaikinya. Namun beda mereka-mereka mereka yang tidak ingat dengan dosanya, maka mereka akan mencampakkan suatu kebaikan begitu saja. Dan apa yang dia kejar adalah kemaksiatan. Yang keenam adalah memberikan rasa aman. Sesungguhnya sudah tercantum dalam 99 nama Al Asma'ul Husna. Salah satu sifat besar Allah Subhanahu wa taala yaitu Maha Pelindung. Dan hanya kepada Allah seorang muslim meminta pertolongan wasta'inu bis sabri wassalah wa innaha la kafiratun illa 'alal khosin. Ya ayyuhalladzina amanu wasta'inu bis sabri Innallah maashobirin. Ini dengan kekuatan asmaul husna memberikan kita rasa aman, rasa cinta, kemudian rasa kedekatan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tiada taranya. Mashiral muslimin, muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita flip back kembali. Apa yang kita lakukan? Dengan perihal-perihal kebudayaan budayaan buruk yang kita lakukan, mari bersama-sama kita tinggalkan. Beramai-ramai menyongsong atau beramai-ramai menghafal asma-asma Allah yang tujuannya adalah mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelihatannya sepele, namun jarang sekali kita untuk bisa menghafalkannya. Banyak sifat-sifat di situ ismi Allah yang hampir mirip tapi tidak sama. Dan susah untuk dihafalkan. Namun apapun yang terjadi ketika ada niat pada diri kita, maka kun, faya kun terjadilah insya Allah kita bisa hafal. Ingat, barang siapa yang hafal dengan asma Allah, asmaul Al husna 99 nama ini. Allah akan haramkan api neraka menyentuh tubuhnya. Coba bisa kita bayangkan, Allah akan jaga kita ketika kita bisa mengamalkan setiap hari membaca asmaul Husna. meskipun sekali dalam sehari. Sebagaimana kita mengamalkan daripada apa dinamakan membaca surat al mulk, surat waqiah, surat ar rahman, surat yasin, surat kafir. Ma'syiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Semoga amaliah-amalih yang kita jalankan senantiasa bisa menindih segala kesalahan-kesalahan yang kita lakukan, tercerminkan suatu sifat kemuliaan yang luar biasa di dalam tiga laku kita, tindak tanduk kita, akidah kita, sehingga Allah bisa mencintai kita dan kita sayang sekali sama Allah. Allahumma kaffirni warhamni watub alayya Allah makfirli warhamni watub alayya Allah makfirli warhamni watub alayya semoga bermanfaat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh